მერგელონას მარიაშ ინაში, ისაში ნანაში გოშინუში წოხლენი დღას, 27 მარიაშ ინას, სერი ჭეჭეთობა რდუ. მილეთიში ოჯერუთენ ჰაია შეითანეფეში გამოფათხუშინ დღა რდუ. მერგელონას ჭეჭეთობა სერის ოფუტეფეს მაღალა სვას დაჩხირი ოგზამტეს დო ჰეკ აღანეფე უკუ იბღეტეს. ხორონი ოსთერამუ იღვედუ. ბოზოფე დო ბიჭეფექ ართიკართი იჩინობამტეს. ჰა ორას უმჩანეფექ ოხორიშენ ხონარი ნუუჯამტეს. ართ ოხორიშენ დიშქაში ოჩითუში ხომა ოგნამტესნა, ჰე ოხორის კოჩი ღურასენია. ონჩხვარუში ხომა ოგნამტესნა, ოხორჯა ღურასენია აჯერედეს. ჰა სერის კოჩი სოთი ულუტუ დო გზას დუდიმუში ღარასთერი გუწუდგითუტუნა, ჰე წანას ღურასენია. ჰანდღას ლინჯიშაქის ბერეფეს თომას ლუქუნა ნოჭაბამტეს დო პატი თოლითენ მენდამწკომილუს თოლი ჰაშო დუდგითასია უწუმერდეს. მილეთიში ოჯერუთენ კუდელონეფეში, ჯაზეფეში უმჩანე როკაპი რდუ. კიბირი დიხაშა ლეტაშანა ანჭედუ ოხორჯა. კუდელონეფე ტაბაკონაში გოლას რდეს. ჩქვა კუდელონეფექ ჭეჭეთობა სერის ემუს კოჩიში გური ნუღასინდეს. დაჩხირიში დოგზუ დო თომას ლუქუნაში დოლოჭაბუ კუდელონეფეშენ მჩუმუსთერი იჩქინედუ. 27 მარიაშ ინას შეითანეფეშენ ოჩვალუშენი ყონა დო ჩქვა სვალეფეს ლუკუმხაში ხაჩეფე დოლოციგამდეს. მეგაღვამათ მარაშ ინას. სამარგალოს მარაშ ინაშ წოხოლენ დღას, 27 არგუსოს, სერით რდუ ჭეჭეთობა. კათაიშ წუმათ თენა რდუ ეშმაკეფიშ გითოფართხუაშ დღა. სამარგალოს ჭეჭეთობა სერს დაჩხირს ორზანდეს ოფუტეებს მაღალ აკანს დო თე გიშაყარუდეს ახალეფი. მიშუ სხაპუა, ლააფი, ძღაბეფი დო ბოშეფ ართიანს იჩინებაფუანდეს, რდუ ართიანიშ გინოძირაფა. თე ბორჯის უნჩაშეფ უდეშე გინარჩქილედეს ხონარს. დიშქაშ კვათუაშ ხონარს გეგენდესუნ, თი უდეს კოჩი ღურუნია. ბახუაშ ხონარს გეგენდესუ-და, ოსურ ღურუნია, თაშ ჯერდეს. თე სერს კოჩი სოთინ მიდეშუ დო შარას მუში დუდი ქაწაძირედუ-და, თი წანას ღურუნია. თე დღას აკოსერუაშა ბაღანეფს თუმას სანთელს მიშკაჭაბუანდეს დო უწინდეს, უბადო თოლით ინმაჯინეს, თაშა გოწკურუდასია თოლი. კათაშ წუმათ კუდელამეფიშ უნჩაში რდუ როკაპი. კიბირ დიხაშა გიანჭუდუნ ფერი დედიფი. კუდელამეფი რდეს ტაბაკონიშ გვალას. შხვა კუდელამეფს ჭეჭეთობა სერს როკაპიშა კოჩიშ გურ ოკო მეუღალდესკო. დაჩხირიშ დორძამა დო თუმაშა სანთელიშ მიშაჭაბაფა კუდელამეფშე 6 ლარო იკოროცხუდ. 27 არგუსოს ეშმაკეფშე 4 ლარო ჸვანა დო შხვა აკანეფს გიოციკუანდეს ლეკუხაშ ჯვარეფს. მეგაღვამათ მარაშ ინას.